West Karbi Anglong kaparlo Duar Amla Chinthong lapen Amri MAC constituency ahavar sorkar kachari atum pen ke-ongdung kachingthur asai amo kedeng along Vothatlangso pen Amsoi PWD atovar ningkan ingkoi sose kelang kepangkre atovar puthot mesen iksep atovar kesemar thuji aphan havar arat Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM aphan kaningri. India Independence Day ingdeng 76 talondet lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ningkan 71 arta plengdet lapen laso along regional party, national party ingtangkring nangchari longdet aphi anta kopi koson akechokche kele damde apotlo ne West Karbi Anglong kaparlo constituency sirkep angkang mesen iksip hirklong kacheleng atovar avedetlang pule pudet seta henone. Pinpur me West Karbi Anglong District ahempi ke Hamren henlo. Labangso adim kapaleji aphan ke Amsoi pen Vothatlangso PWD atovar anta ekronglo. Bonta ningduk alamthe abangke labangso atovar aphan hamantu ne penta ajak keding atovar mesen kasemar avelang. Aphrang aphan office lo seta tovar abang an meme. La non la gari ke non si kacheleng ke-ong. Ong ke-ong ke. Gari monit aphai ongbom pulo gari aphai ong ke. Aphai ke-ong ke di. Sitame tovar aputhak abangke. Mi-e bisi kadokave driver hala passenger atum ta ningjeji. Nangli methang pen ketheklong atovar condition ke koson lo? Meme atovar mata thekdam dambomlo. Nangli non bojar ke non hormu hortar ladak dukan man kevan ke konat pen lo? Nelitum Amsoi pensi vanbom. Amsoi pen di. Kedamtang Congress kachari ahut all round development lapen non BJP kachari ahut poriborton athepi pensi havar arat aphan ador keso avote chohang pen chepahai idunlo. Kedamtang India ningkan 75 kepleng pen pirthe adang alir alon kipi pen Azadi Ka Amrit Mahotsav sitame talondunlo. Har Ghar Tiranga laso along sitame India alama aphan aman pidunsi det alama ahemtun tin along ta chetardun rintilo. La heri lo, Tokbirumsu, Hulusting heri lo, homosti lo. Homosti abang. Anke nangtum non EM ke komat lo? EM abangke la Uphing Maslai lo. Uphing Maslai. Lalo. Acha, laso atovar, PWD atovar la ningkan ko-an lo kasemar me ke? Lake dolo ningkan kep krepho bak pude pudam me kelang vangve ke ante. Laso. Non la Congress atum all round development lapen non BJP atum mang poriborton pu asorkar along nanglitum pen kopilo ning kethe ke? Ning kethe abangke nangpipo nangrapte mesenji pu ya le he. Chitu ke chitudunbomlo mati. Chitudunbomlo. Vote nangji ta pidunbomlo. Pidunbomlo. Setame non anta rong aso aphan elangle. Pulotangte ili ke thekdundelo, abang angsong si cherai apot elangledet pute pi yongyong lo. Halapu India Prime Minister pen ke Digital India pusitame pangdakponlo. Bonsitame kopai kelangno ason mandet, phone network kave, se kachelang asai hem kave anchot ta kali. Arnivang kacheleng PWD atovar sitame kasemarpon kavedet ajok havar arat pen pherangke along alanglitum akar-i lapen akenangsot tovar kasemarponji aphan choningri rinti. Pen tovar angtiang na popi. Oh, la ahok alam lo sir neli ke. La non prapjin pen laso dak ke nelitum pachunvek nangpo ho. Nangli prapjin pen la sorkar atum kachoningri le. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM aphan chini ma? Kedi ke ini ti Tuliram Ronghang. Tadi nangphan chini ma? Sir neli la-an chinidam tame. Amen ke? To sir, Tuliram Ronghang lima sir. মোৰ ঘৰ নহয়, মোৰ মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত আছিলে। মোৰ এই ভণ্টিৰ ঘৰত মই এখন দোকান চলাই আছোঁ দেই, সৰু সুৰা এখন দোকান চলাইছোঁ। মই এনেকুৱা ধৰণৰ মানে কি ৰাস্তা এনেকুৱা পৰিৱেশটো এনেকুৱা বেয়া। আজি মই 7 মাহ, 8 মাহ হৈছে। ইয়াত গাড়ী যাতায়াতৰ বহুত প্ৰব্লেম আৰু এনেকুৱা খাল দেখিছে, এইটো দেখুৱাই দিওঁ দেই, এনেকুৱা অৱস্থা। গতিকে গাড়ী যাবলৈ অসুবিধা, মানুহ এজন বাইক, কোনোবা এজন বেমাৰ হ'লে কিবা এম্বুলেঞ্চ আহিবলৈ প্ৰব্লেম হয়, বহুত প্ৰব্লেম আছে ইয়াত। কিন্তু এইখিনি প্ৰব্লেম, এইটো সমষ্টি, হেৰি, এইটো সমষ্টি আমৰি সমষ্টি পৰে, মই জানো যে মই গম পাইছোঁ আমৰি সমষ্টি হয়, কিন্তু উপিং মাছলা এইটো সমষ্টি হয়। গতিকে এই ৰাস্তা পদূলিটো কেনেকৈ ঠিক কৰিব লাগে তেখেতলোকে গম পাব। এতিয়া চৰকাৰ ৰিচেণ্টলি এতিয়া চৰকাৰ গঠন হৈ গ'ল। হয়, হয়। কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এইটো চৰকাৰ গঠন হৈ গ'ল। গতিকে তেখেতলোকে চাব লাগে যে ৰাস্তা পদূলি কেনেকৈ ব্যৱস্থাটো কেনেকৈ কৰিব লাগে, মানুহ অসুবিধা হয়, ডেলিভাৰী মানুহ এজন নিবৰ কাৰণে কিমান অসুবিধা হয়, আৰু মানুহ এজন বেমাৰ হ'লে ইয়াত হস্পিটেলখন কিমান দূৰ। Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.